and her lover Davido OBO, dem celebrate children today because dem say today is a children's day. First of all, happy Children's Day to all the beautiful and wonderful children in the world. Hello guys, I greet you all according to your time. Welcome back again. Welcome back to our YouTube channel. If you just see our channel for your first time, thank you so much for tuning in. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel and turn that notification bell for us, so that in any time we upload a new video, you will be the first person to notify. For our old timer subscribe, we really appreciate you guys for always be there for us, for your support. We say, may God in heaven bless you all in Jesus' name. Amen. Today, guys, I really dey excited because when I see the video, I was super excited because it's very good to celebrate a children, and then it's good to make children happy, because especially the way Davido do it today, I really happy. I really dey excited. Understand, guys? Because e good to be good. As I say, you don get children, you don born, you see another children, you take them as your own, celebrate them the way you celebrate your own. That is the reason why I just like this my brother, Davido OBO. This is the reason why I just like him, because he like to dey give and he like to dey support and he like to make people happy. How wish we dey see this kind people for Africa, which is Naija. Things for no dey hard like this. You no even dey feel, you no dey feel say he get heaven and earth. You understand? He get everything he want for this life, but he still dey get time for his children. He still dey get time for the needed. You understand? So if na only for him to get time for his children, upon I be, because when I dey grow dey come that time, see am say if rich man don get money, no even dey get time for his wife, no dey talk about his children. But his own no be like that. He dey get time for his children. He dey use one hand dey carry all his children. The hand wey take carry the first, na take dey carry the last and the second. I mean the second and the last. I like him for that one. And he still dey carry the another children, another person children, take as he own. So that is the reason why I just like him. He no dey form say he was born with a golden spoon or silver spoon. He no even dey reason that one. But he still dey get time, still dey help people, and he still dey give. Because I remember last week wey he write am for his Instagram page, say you fit get money wey be say e go buy you fine car, buy you mansion, but that one no mean say make you no dey kind to people or make you dey treat people anyhow. I like this boy because the reason why, let me say man, I like him because the reason why I like him, the way he dey treat people, the way he dey take care of people, the way he dey do things. Just imagine now, today now, he carry children wey be say e no be him own, join him own, put them for motor, carry them come out, flex them, let these children, all those children know say life really dey sweet. Maybe those children, their parents no see money to afford, or they still afford, you understand? But that happiness, the smile he put am for all those children, but as he put am for their face, he let those children know say this life sweet, this life e dey okay, you understand? So it's very good to help the needed people wey be say e really need am. E good, and I dey admire him. Admire mean say wetin he dey do, na I dey admire am for, because wetin you no fit do, you see person wey dey do am, you need to dey admire every that person. Sorry, admire, not envy. Just admire that person because he do wetin you no fit do. Pray for him. I believe that God go provide for him, because na Bible talk am say, "I will bless the hand that give more than the one that take." You understand? The way he dey do this thing, he just dey do am, The more e dey do am, the more God dey bless am, because e dey give to the needy, e dey give to people wey be say they need that thing that moment. You understand? So I really like the way e dey support people. How which person like him reach 10 or 11 for that Africa, maybe things go dey better for people for that Nigeria. You understand? So, brother, if you come across this video, I really thank you. I really appreciate you. The way you dey support people, the way you dey do your things. Just continue doing it. Good thing no dey kill person, na bad thing na dey kill person. I believe that your good thing no go kill you, because the way you take dey support people, God go protect you and bless you for that. Guys, I go put the video, make una watch am, make una see the way Davido take put smile for all those children face. See the way the children dey dance, dem dey happy, dem dey eat the food wey dem need to eat. That moment, even though na that food last dem 1 hour or 2 hours, but that joy, that moment, e don kill everything for, e don kill sorrow or wetin dem dey hungry wey dem dey pass through before. Davido, I say may God bless you. May God in heaven full your pocket, you and your wife, Ishoma, your wife to be. May God bless una. May peace continue to flow una life. Anything una wish, may God grant am for una in Jesus' name. Guys, let me put the video so that you guys will see how wetin me see. You understand? So, and don't forget to drop your comment on the comment section so that your prayer, just drop your prayer for comment section so that may God dey protect you. Thank you so much, guys. See you guys in my next video. Bye.